Shalom, mejuah-juah man banta kerina si kelengi Tuhan. Seh paksana kita guna ngelakoken renungen 5 menit. Ope denga si oge Kata Dibata, mari ras kita kerina ertoto, sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Ipuji ras isembah kami Kam, o Dibata, Bapa kami si di Surga, keleng atendu si mereken kesempaten man kami, guna banci kami merenungken sada bagian i bas firman Tuhan nari, si jadi pergegeh man kami i bas kami ndalani kegeluhen kami i tengah-tengah doni enda. E maka roh hikmat kebijaksanaan berekenNdu man kami, o Tuhan, gelah i bas kami ngaloken kataNdu, tuhu-tuhu iantusi kami janah ngasup kami makekenca pe. I bas gelar Yesus kami enggo sikap guna ngaloken kata Tuhan. Amin. Kekelengen Tuhan, iogeken kami kata Dibata si jadi palas renungenta, e me erpalasken kitab Jesaya bindu 59, iogeken kami ayat 21. Janah Kubahan sada perpadanen ras kam, e me enggo Kubereken gegehKu ras pengajarenKu jadi sikerajangenndu seh rasa lalap. Janah mulai genduari nari arus ikutkenndu Aku. Anak-anakndu ras kesusurenndu pe arus iajarindu, maka erkemalangen man bangKu genduari nari seh rasa lalap. Seh jenda kata Dibata. Kekelengen ni Tuhan, adi sioge kata Dibata erpalasken kitab Jesaya bindu 59 enda, enda me gambaren uga si tuhuna bangsa Jehuda, bangsa kalak Israel, enggo gejapken kesalahen kelepakenna, i bas ia berpaling akan Tuhan. E si erbahanca maka tempa-tempa i bas kerina kiniseran geluh si man bentasenna, la iakapna ibegiken Dibata kerna pertotonna, labo ise pe si ngasup akapna guna nampati ia, seh maka iantusina dirina, maka melala kal kelepaken-kelepaken kekurangen si ilakokenna i bas ia ndalani kegeluhen. Kekelengen Tuhan, i bas situasi si susah, i bas kecibal geluh si la bagi ukur, i je pe kepeken Dibata hadir guna engkelengi anak-anakNa. E maka isehken Dibata erkelang-kelangken Nabi Jesaya padan Tuhan, maka Dibata ngasup mulahi bangsaNa i bas kerina kiniseran. Dibata ngasup mulahi bangsaNa i bas erbage-bage situasi kecibal geluh si la bagi ukur. Amin pe bangsa enda idah Dibata bangsa si dem i bas kekurangen. Alu bage si kelengi Tuhan, maka adi sioge ndai kata Dibata erpalasken Jesaya 59 enda, isehken Tuhan padanNa guna engkelengi bangsaNa. E maka i bas ayat 21 ndai, "Janah Kubahan sada perpadanen ras kam, e me enggo Kubereken gegehKu ras pengajarenKu jadi sikerajangenndu seh rasa lalap. Janah mulai genduari nari harus ikutkenndu Aku. Anak-anakndu ras kesusurenndu pe harus iajarindu, maka erkemalangen man bangKu genduari nari seh rasa lalap." Si kelengi Tuhan, Dibata mereken janji man bangsaNa, maka Tuhan nge si nelamatken bangsaNa. Tuhan ngasup pekena-kena bangsaNa. Janah janji enda ibereken Dibata man bangsaNa erkelang-kelangken Nabi Jesaya. Kekelengen Tuhan, mari dage sidalani kegeluhenta i bas mentasi wari-wari si ibereken Tuhan man banta. Tetap kita ernalem man baNa. Pedah Dibata, kata Dibata, e me palasna kita nggeluh. Hubungan yang baik dengan Tuhan, e me si tuhuna ulu gegehta ndalani kegeluhen enda. Alu bage, maka ipadanken Dibata ndai man bangsaNa, maka Kutamaken pedahKu man bandu, janah tuhu-tuhu ajarken si e kerina man kesusurenndu. Alu bage, maka gelah aman nyaman perjalanan kegeluhen keluarga pe harus berlandasken akan firman Tuhan. Si kelengi Tuhan, mari i bas erbage-bage situasi ras kecibal geluh si man bentasenta, tetap siandalken Dibata, kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita mentasi wari-wari kegeluhen enda. Pedah Dibata me si erbahanca maka anak-anakta pe banci meteh mehuli. Erkemalangen ia man Tuhan, erkeleng ate, mehamat ia man orang tua. Mari, kekelengen ni Tuhan, tetap dage siinget janji ras pedah Dibata, maka Ia nge si engkelengi kita, ola mbiar, ola aru ate, sabap Dibata ngasup nampati kita i bas kerina erbage-bage kiniseran ras persoban nggeluh. Si penting, dalani kegeluhen i bas ernalem man Tuhan, dalani kegeluhen i bas erpalasken firman Tuhan. Mari ras kita kerina ertoto. Isehken kami bujur man baNdu i bas kataNdu si enggo ialoken kami, o Tuhan. BangsaNdu la ngasup mulahi bana i bas kiniseran-kiniseran si lit. Dibata ngenca ngasup mulahi kami i bas erbage-bage tantangen kiniseran perbeben nggeluh. Alu bage maka idalani kami kegeluhen kami erpalasken kataNdu, sebab kataNdu si nampati kami i bas ndalani kegeluhen i tengah-tengah doni enda. Terpuji kami bas kataNdu, o Tuhan, menaken bas wari enda, tuhu-tuhu kegeluhen kami, perdalanen jabu-jabu kami kerina, berlandaskan firman Tuhan. Sebab je me keselamaten, i je me kemalemen ate si tuhu-tuhu. Terpuji Kam, i bas gelar Jesus kami reh ertoto. Amin.